Membru husi grupu arte marsiais balu ne'ebé Estadu suspende kontinua halo treinu subar-subar, nune'e PNTL kaptura ona joven na'in hitu, inklui feto ida ho idade minoridade. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha Eskuadra Aimutin, segunda-feira, loron 28 fulan Outubru tinan 2024. Joven na'in hitu ne'e, polísia kaptura sira bainhira halo hela treinu iha área hudi laran nian, iha domingu kalan loron 27 fulan Outubru ne'e. Portantu, komandu simu informasaun husi komunidade, hafoin ne'e, ekipa patrullamentu bá kedas iha fatin refere, no konsege kaptura sira na'in hitu, no na'in ida sei ho idade minoridade, entaun komandu liberta fali, no na'in neen seluk daudaun ne'e detein ona iha sela detensaun, hodi hein prosesu molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Oke, di'ak, Komandu Munisípiu Dili rona hetan informasaun husi ita-nia komunidade sira. Informa mai katak ita-nia sidadaun balu ne'ebé mak uza atributu arte marsiais hodi treinu iha área hudi laran nian, iha Embaixada Austrália nia oin. Iha momentu depois de informasaun, ita orienta kedas ita-nia forsa rezerva sira tun kedas bá halo kapturasaun ba sidadaun sira ne'ebé maka treinu arte marsiais husi PSHT nian, hamutuk sira na'in hitu, ne'ebé mak ita halo kapturasaun, depois ita lori mai halo identifikasaun, na'in ida maka minoridade, ita liberta, i agora daudaun ita detein na'in neen ba 72 horas, hodi halo prosesu aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Ita hotu hatene katak rezolusaun governu 45/2023, katak suspende ba atividades arte marsiais, arte rituál. Tanba ne'e maka kuandu sira treinu, signifika katak sira dezobediénsia ba rezolusaun ne'ebé mak iha. Tanba ne'e polísia tenke impoin lei hodi bele halo kapturasaun ba membrus arte marsiais ne'ebé maka treinu sein iha autorizasaun hosi governu. Tanba governu bandu suspende ona atividades ida-ne'e. I seidauk bele loke. Tanba ne'e maka hanesan ajénsia seguransa, polísia, tenke impoin lei ne'ebé maka rezolusaun governu nian fó sai. Entaun polísia tenke halo kaptura. I ita sei kontrola ba fatin sira ne'ebé maka Dili laran. Kualkér sé de'it maka viola rezolusaun ne'e, ita tenke halo kapturasaun ba sira ne'ebé maka treinu. Tanba ne'e, ita hotu sidadaun tenke kumpre lei, kumpre rezolusaun governu nian ne'ebé mak fó sai. Kuandu la kumpre, polísia tenke halo kapturasaun ba sira tomak. Sé de'it maka treinu, ita tenke halo kapturasaun. Polísia halo kapturasaun iha flagrante delitu. Tanba sira treinu uza atributu, ne'e ita konsidera katak ita detein ho flagrante delitu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.